Salom horas marihita saluhutna. Di hamuak kadamang doho dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu doho dame siad debata amata doho sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hatani Tuhata nagabi jamita di partangyangatta imana tarsura di 2 Kronika bidusia ayat sada rodi ayat walu laus turpukoma nagabi epistel tu minggu pasapulu tulu hodung Trinitatis di tanggal 3 September 2020 hujaha mari hita ta paihuti hukma di bagasan rohat tabi songonoma di dok hatani Tuhata. Ia raja buru-buru sian Saba dung dibegi berita ni si Salomo Roma nasida tu Jerusalem naing masiujiat doho si Salomo marudang-udang mardongan parangan macai tongam tole unto akan mangusung na hucus maragam-ragam doho sere macai gudang doho mata intan. Jadi dung sahat nasida tujulu ni si Salomo di pabua-bua matuibana saluhut na di bagasan rohanai. Jadi di patorang si Salomo tu nasida sude suku-sukuna. Jaladanga dong nabuni nang gosada sian rohani si Salomo. Naso pinatorang na tu nasida. Jadi dung di ida raja buru-buru sian Saba hapistaran ni si Salomo dohot bagas na pinaulinai. Tole si pangano di mejana, tole partordingna hudul akan naposona. Tole panagam niaka parhaladuna dohot pahian nasida. Tole akasi tahu anggurna dohot pahian nasida. Tole partanggaonna lahonakok tujoro ni Jahuba. Jadi hirana termali toddi nasida. Laos didokma madok raje. Sitong do hape beritai na hubigi di luat tu. Taringot tu aturan binahemi dohot taringot tu hapistarammu. Dang nian di parhatongon rohakku jolo beritai paimaro autuson. Gabi di ida mataku, hape ida ma, nanggo satongana dang diberitahon halak tuau, sian hinagudang ni hapistaran mi. Dilopoi hapistaran mi do berita na hubigi. Mertua mahalak parhaladum, mertua ma dohot akan aposom, akan atoktong marhalado di adupanmu pabigi-bigi hapistaranmu. Pinuji majahoba de batam namarlomo ni roha midaho lahu pabakiton ho tu atas habang sana bahir raja sikat ni Jahoba de batam. Allah holong ni roha ni de batam mida Israel. Naing pahoton na dui rodi saliling-liling na. Ubahe di pabakit ibana ho gabi raja gumonggom na sida mangulahon uhum dohot hati goran. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadongan saha porsiaon nunga tungsar berita ni si Salomo sahalak raja napistar manang sahalak raja nabisuk sahatu desa na walu. Molo istilah nuaing rupani nunga macai viral ibana. Sude jolma mempercakapkan manang memperbincangkan ibana. Sude jolma menaringoti ibana alani habisuhon manang hapistaran nai. Jadi molo istilah nuaing rupani viral nina di mana-mana menjadi perbincangan orang. Gabe sudi manaringoti ibana. Dan ketinggalan raja buru-buru sian Sabah. Molo di hata Indonesia di do Ratu Seba. Na penasaran mamereng hapistaran ni Raja Salomo. Nian nunga diberitahon halak tu ibana taringot hapistaran ni Raja Salomo. Alai songon na sopuas pakilalan na moloso langsung di ida si malolong na sadiri hapistaran nai moloso langsung rupani dibegi ibana. Lapatan na dakso bu pakilalaan na molo holan ninna tuninna molo holan berita ikol langsung dibegi jala di ida si malolong na sadiri. Tutuma di tahirajay manang
ditahi ratui parjupangan da doho Raja Salomo di Jerusalem. Jala hirim rohana bui masih ujian doho si Salomo marudang-udang. Molo di hati Indonesia di dok hendak menguji Salomo dengan teka-teki. Molo di Matius 12 ayat 42 di dok, aina rodo raja buru-buru isian luat nasaidau manangi-nangi hamaloon ni si Salomo. Ratu ini datang dari ujung bumi untuk mendengar hikmat Salomo. Jadi alani terberita na rupani alani viral na sial dua nama caidau. Mangihuton panulikition ni akapan debisu di Bibeli ia jarak inganan ni raja buru-buru nasian Sabon didok rupani di Arab Selatan mai tu Jerusalem inganan ni Raja Salomo hurang lebih mai 1.200 mil. Manang dus mainin na ono puluari pardalanan. Jadi molo etong-etong ni ari-ari nuaing dus may 2 bulan pardalanan. Jarak nama caidau jalan sangat melelahkan. Alai tak persoalan ni di Ratu Seba na peting boy ibana marnida hapistaran ni Raja Salomo. Akamang dohot tamuinang dung tajahayan no berita taringotuson. Jadi bukan hanya sekedar menjalin hubungan bilateral Ratu Seba doho Salomo, alai ubagasianido nakiningan rupani didok, naing marguru ratui. Bahkan penasaran, songo dia dututu berita taringot tu hapistaran ni si Salomo. Dung pajupang ratui doho si Salomo, dak kata hata hape berita na binigina di luar na taringot tu aturan binahen di si Salomo doho taringot tu hapistaran nai. Bahkan lubi sian na binari tahun ni Jolmaido anggona ni ida ni si malolong na sadiri taringot tu si Salomo. Danga dong berita na biniginay siya Jolma doho kenyataan na ni ida na sadiri. Bahkan didok di si pola songon na termali todi ratui tercengang mamereng hapistaran ni si Salomo. Jadi molo disada ayatin kiningan rupani didok di ayat onom dang nian di parhatongor rohakku jo lo baritai pai maro autuson gabe di ida mataku hape ida ma nanggo satongana dang diberitahon halak tuau sian hinagudang ni hapistarami dilopoi inda rupani dilampaui hapistarami do berita nahubigi ima didok di ayat onomi. Hamwa kadongan saha porsiaon ahado nabui putih hatasian berita masaon nagabe jamita dihita jala tu akapar jamita rupani dia ma si jamita honota. Tutuna perjulu akamang dohot taminang marhiti berita masaon gabe lam bidang ma pangatusyota taringot tu ahado nanidok na hapistaran ahado nanidok na habisuhoni jala isedo natardok napistar manang nabisu. Ima na perjulu nabui rupani tabue jo sian berita masao. Ahado tutu hapistarani. Dia do nanidok na habisuhon. Jala isedo nanidok na napistar manang nabisu. Molo taja hadis ada raja-raja tulu ayat sia ima berita taringot tu napini napatar ni jahuba dirina tu si Salomo di bagasa dimipina topek na rupani didok di si Gibeon nanidok na napistar manang nabisuk ima halak nabui manirang nadinggan sian naroa. Jadi nabisuki manang napistari ima halak nabui manirang nadinggan sian naroa. Dapat membedakan antara yang baik dan yang jahat. Jadi didok jahuba tu si Salomo. Dia mah silehonokku tuho ninna. Roma si Salomo di patorang ibana marupani ulaon na ise ibana. Kemudian di ayat siai di sada raja-raja tulu ayat siai didok ibana mah. Atong lehom mah tu naposomon roha napatas. Napatas nabisuk habisuhon hikmat manang amsal tuaha asabui ibana manirang nadinggan sian naroa
dapat membedakan antara yang baik dan yang jahat. Ima molo didok hapistaran manang habisuhon. Jala akaima nabisuk dohok napistar. Mampu membedakan yang baik dari yang jahat. Totuga bedi pamora mahita muse marhiti turpukon pabuah halak napistar manang nabisuki dada holan na mampu membedakan antara yang baik dan yang jahat. Alai halak napistar manang nabisuk ima halak naulo terus terang. Terang terus ate. Nabisuk manang napistar dang adong nabuni di rohana. Adong do jol maon idau do berengon ate. Adong do jol ma asing hatana ditiki dopak, jala asing hatana ditiki tudal. Molo di joloniba soina mamanisna, hape dung holit, sian pamerengan, tang binoto be, manangaha di padok taringot tuiba. Molo di joloniba soina manis ni hatana, hape dung soni ida, iba dora di parwaroa. Jadi molo arong do pejol masih songoni, dang nabisuki, jaladang napistari. Kemudian halak nabisuk ima halak na terbuka. Alai dang buka-buka anate. Taida masih salomo on terbuka do ibana turatui. Turaja buru-buru sian sabai. Dang adong nadita bunihon ibana nanggo saotik pe. Di pabua do sudi turatui. Di awya duai macai takas di dok tanga dong nabuni nang gosada sian rohani si Salomo. Bagi Salomo tidak ada yang tersembunyi yang tidak dapat dijawabnya untuk ratu itu. Jadi terbuka ibana. Jadi molo saya adong dope sia tonga-tongata manoloton di rohana sesuatu, solok di rohana manang menabunihon sesuatu, dang nabisuk manang dang napistari. Guarna ma nasai solota te hapit hurang dinggad dui jala olo di mabahesahit isarana molo adong solo di iponi sisa-sisa ni si panganon natapangani kan gabe mengganggu dui bahkan olo gabe makorhosahit. Jadi unak say adong nasolot manang nahapit, katakanlah sejujurnya nabisuk manang napistar ima halak nasoholit, tidak pelit. Jadi nakin na terbuka, kemudian na perjulu na kita dok rupani terus terang, terbuka. Tutu na patuluhon, ima halak na suhulit, tidak pelit. Buas imara, molo hatana asing muse. Molo didok huli tutu, dakolan huli di namar silehon-lehon daw. Anong do na huli di gogo, daktar parar guguna tenagana, daktar parar pikiranna. Malodo niyan, alay nahulitan molo jinalo pikiran siya ni bana. Huli dia kapat dapot. Bajo padapok muninna, matua swadong do. Dang na swadong na binotona, alay ala ni huli na, gabi maul majalo o padapos siya ni bana. Jadi halak nabisuk manang napistar, ima halak nabuas marsilehon-lehon. Baik di namar silehon-lehon di materi, suaksongoni nang di namar silehon-lehon gugu, pikiran, padapot dohotakan na asingi. Taida masih Salomo, gabe di do ratui do ibana na pistar situtu, ala songoni mabuas ni ibana mga lehon, songon na ni igil ni ratu na siyan sabay. Dang makulit si Salomo, baik di pabahenan, suaksongoni nang dia kapikiran, padapot dohotakan na asingi. Kemudian halak nabisuk manang napistar ima halak naradi rohana mangurupi dongan. Nah, molo di topik ni minggu tay di dok halak naradi mangurupi ima halak na olo melayani dongan na menjadi pelayan terhadap orang lain. Itulah orang yang berhikmat. Di patuduh si Salomo do dirina pelayan yang baik, bahkan dakolan pelayan yang baik. Alai naradi mangurupi manang melayani sian nasa holong. Melayani dengan kasih. Molo tajaha penyambutan na diratui, doho pelayanan na dada alana terpaksa idaon. Alai tungsian ias ni rohana do melayani ratui. Ay gudang do naulo mangurupi, alai alana su terjua.
mengurupi alana terpaksa. Molo kasih songono daktar guari nabisuk manang napistar. Nabisuk manang napistar ima narade mengurupi sian nasaroha. Jala borha sian holong ni roha. Kemudian halak nabisuk manang napistar ima nateratur manang halak namaraturan nguluna. Tung termalitodi tercengang do raja buru-buru nasian sabai mamereng aka aturan na pinatupani si Salomo di lingkungan ni harajaw nai. Didok matu si Salomo. Sitong do HP beritai na hubigi di luat tu taringot tu aturan binahemi do taringot tu habis taranmu. Ima didok di ayat 5. Teratur di bayi si Salomo sudi. Si pangano di mejana partoding na hudulak kanaposona. Panagam niya kaparhaladuna doho pahian nasida. Akasi tahu anggurna doho pahian nasida. Partanggaon na lahon nakok tujoro ni Jehovah. Gabetar malitodi ratui mamereng keteraturani. Jadi moluadong taida na sotaratur hudul mangat dohot ibadah takala nabisuk manang dang halak napistari. Jadi taratur jala olo mahita diatur asa didok kita nabisuk manang napistar. Jala na parpudi halak nabisuk manang halak napistar ima halak nabui patadahod debatana tu halak nasotumada debata marhitingulu na denggan. Ay gabi dipuji ratu nasian sebaido Jehovah ala aturan dohot hapistaran ni si Salomoi. Om madidok ratui pinuji ma Jehovah debatam ninna ibana. Lapatan na gabi pasu-pasu maibana tu nahumaliang ibana. Jadi halak na targuar na bisuk manang napistar ima molonunga berdampak positif ngulu na tu nahumaliang ibana. Saya songoni manian jupang di bagasan nguluta alte kamang dohot tamu ina nami. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurat di bagasan rohanami bi. Asa di parbuihoni parbuena denggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.